Maetek nio lo sarupo itu. Maetek cemburu. Pesannya lah. Op, angkat. Op, Maetek. Pasan Maetek kabake Yana. Nah, kalau nan dek Maetek ko, indak paralu pakai duit ka muko doh, sabab Maetek pandai ka muko surang. Pasan dek. Op. Oh, saketek pasan apo nyo, Maetek, Maetek, Maetek. Tadi kalau nan ka sayo nyo mangecek ka awak nyo ado paralu jo Yuli, ah. Paralunyo tu, tolong kecek jo ka awak saketek, di, ka pasan apo nyo. Oh. Op. Op, saketek pasan. Tumangguang, Maetek, itu gunonyo awak baduo batigo, yo. Jadi, ndak awak surang nan ka muko, yo. Itu pasan Tumangguang. Pasan Yana. Pasan Yana. Kalau nan kini ko, Maetek, yo. Pasan Yana, ndak? Saketek pasan Mato Tagang Sakato, kini pado makan kini basuan kami, rancak kopi dek kini, sabab pado itu mato kami tagantuang. Basaba calon laki sabanta, Di, sabab nan kopi ko bialah bini buek sabanta, Di. Sia calon laki bini kini ko, Damangguang. Barati dah bapabayan pulo bini jo urang Batu Balam tu. Op. Saketek pasan Damangguang, sasudah buruak nan iko, tolong naiak nan buruak nan itu, Di. Pasan Damangguang. Pasan bini, Bang Anton, kalau ndak namuah Bang Anton sembarang sajolah, mano namuah jolah, yo, pasan bini. Maetek. Saketek pasan Maetek ka Malaya, Yulia. Kambang sayo tu babaok kamari untuak pai bagurau tu, indak pai mota, rancak jaleh wan, pasan Maetek. Ha. Deh, namuah bini jo awak. Iko sia namo ko? Kami sadang barundiang bana ko, Maetek. Sia ka tuka upik mati gaknyo lai ko, Yulia? Itu nan ditanyonyo dek Kambang Sayo, ah. Indak sarupo jo Maetek doh, yo. Kalau nan Maetek kan tatap paniara manusia tadi. Ganteng mak ini. Om Tep. Saketek pasannyo, nah, Daem. Daem sabalum ka siko tadi, nan lewat ka ma? Lewat mandaki, lewat kuburan Cino. Kosonyo. Kok ado pulo telepon dari Pik Maki, kan? Ya. Hop. Ya, nah, lewat kuburan Cino indak, cuma lewat simpang tu iyo. Bagaduah-gaduah tadi, iyo ka lalu giot indak, iyo ka lalu giot indak, tak jadi lah. Saketek pasannyo, nah, ketek. Pas tibo di simpang tu, lai ndak titiak aia mato ka mangsayo. Pasannyo, nah, oh. Lah payah kami mancari gonti Upiak Manggi ko, Metek, ayo. Kalau kok Pania Ramadhani sajo dinaiakan, malapeh tu baa kiro-kiro, Metek? Pasannyo, nah. Ini nasi ni ado jo. Tolong bantu bang, pedagang kartu makan ni jo. Jadi lah, labiah pisang sasingkik dinyo jo. Itu nan putiah mintak tu bang Anton. Pesan Tumangguang Sarai. Oh. Iko urang nan batanyo ko, Metek, indak tunggu ado jawek dari Metek, baa kiro-kiro ko yo, diganti jo Pania Ramadhani. Pasan kabake Yulia, kalau nan Pania Ramadhani itu tanggal 11 naiak di kama, ko pasan Metek. Lanjut. Oh, pesan Metek ko dari Yulia. Itu kan undangan Metek, nan dia tanyokan nan naiak di lapiak magi. Ko sandiri. Aja. Oh, oke. Lah disilaunyo kapatang ko dek Gajah Manik. Ah, lah sanang ati ko dek. Bagus ya. Buleh, baralek ajo lai, sadangkan anak sajo lah balimo. Nan ka dibaralekan anak lai buleh. Alek ajo nan ka dibuek lai. Kadang-kadang antah lah, ya. Tunggulah inyo gadang saketek lai dulu, sasudah itu baru baralek wak diundang buliah bisuak, tapi buliah jo manolong sadonyo, acak jaleh-jaleh wak. Ah, tolong naiak buliah sanak lai. Pesan macam-macam. Asa hati jajari sanang, 10 hari bana bakurau perai sajo. Jikok nan ka ditungguan, onde cando nan gadang, lai ndak nan tasiang, lah tuo agaknyo. Jikok ka ditungguan, ka jamari nan gadang, lai ndak nan tasiang, lah tuo agaknyo. Yalah, kita tinggal lah, Pak. Oh, berikut singkatan dari pengantar pada saat itu, ya. Oh, jadi kita mau mengantar, 100 tadi.